Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak sadonyo. Saya Puja Putri Sandika, kembali lagi di JB2 Group Channel. Ciek, duo, tigo, action. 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 Action. Kami lolok bontar dulu. Subscribe lah dek sanak dulu, kami lolok bontar. Yo, ari hujan paneh, sanak awak kopi nangguak beko. Ma, lolok satu, dua, tiga. Oke, sanak. Jadi vlog kami hari ini kami pengen membaiki Honda karena Honda ada bunyi tuk, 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 tuk di bawah kan. Kiro kelaharnyo je kampas remnyo nan perlu dibaikan. Kami baiknyo di bengke Dawaldi di Paninjauan Koto Tungah kan, sanak. Tengok urang Koto Tungah, iyo, Dawaldi, bengke tertua di Bukik Barisan pasti sanak tahu. Sudah ko kami beko pulang ko kanakat baliak lai. Penangguak sok sawah lai. Penangguak sok sawah, nanti kan vlog-nyo dek sanak mah cari pantau bagai kami. Ko kami pai Singkarak patang ko sanak ah. Tandonyo. Honda anak gadih, tapi ndak bamandian. Ko rancak lo bengke, sanak sambia manunggu disadiokan minum kawanyo. Sanak. Jadi wak tu ndak bosan manunggu, ndak bosan wak manunggu perbaikan motor wak di sanak. Semakin lamo siko semakin banyak makan pisang. Sampai sakik jantuang. Oke, sanak, jadi sekarang percobaannya dulu ya, setelah diperbaiki tu wak cubo dek sanak dulu kan. Sanak, setelah dicoba, ternyata motornya udah berubah, Ci. Aman, ndak ada bunyi-bunyi lah, sanak. Tadi ada pelensa-pelensa, kini lah sehat. Ndak ngerti kau deh, Ci. Lai, tak kau bunyi teketek, teketek. Ini ndak ada bunyi lai. Lai ndak corona. Ba ma? Lai ndak corona Honda lai. Ndak, gak ada macam koyo gak. Divaksin dek Dawaldi. Iyo. Dadah, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Makasih dah. Sanak, awak lupo mambawa lipstik dari Bukungguah, sanak. Tu awak nio pakai lipstik, tapi lipstik ndak ado urang jua di siko doh, sanak. Jadi awak nio boli ale-ale kok lai ado, sanak. Kalau ale-ale kan sirah bibia siak-siak deh. Bu, boli ale-ale. Ado ale-ale, Om? Di ma kulkasnyo? Di dalam ni kah? Iyo. Oh, iyo. Gelap, guys. Ada flash, ya? Hah? Ada. Di bawah agaknyo. Ale-ale merah. Ale-ale ungunyo. Yang merah? Tak ada. Apolah gulo-gulo lah. Gulo-gulo lah, yo. Gulo-gulo ado, ente? Heeh. Sama, Cek. Tak usah lah kamera ni. Oke, sanak, karena ale-ale merah dio ko kami boli tidak ado. Jadi kami boli gulo-gulo. Supayo merah je saketek eh, bia ndak pucek-pucek nah awak, nampak nak pulang tasosak. Jadi sanak kami nio makan gulo-gulo, mudah-mudahan manjur ya, tak si Randi bia saketek kan tu boli Tic Tac. Kecek Amai boli Tic Tac nak, 500 nyo tapi banyak keceknyo. Ndak sira lo gulo-gulo dah sanak. Tingki. Iyo, kosong, kosong sira. Zelin. Godang ati, ya. Baim lah nyuruak-nyuruak, eh. Mokek-mokek, eh. Mokek-mokek, eh. Tuh, takuik godang jumpo. Tangan kadang-kadang maraso. Yo, kalau lai nangih, muter-muter lai. Zelin. Agi, agi, eh. Zelin. Hai. Hai. Zelin, lihat kamera dulu. Ayo kita selfie. Cik. Cik. Dah, dah, dah. Ziggy, dah, Ziggy, dah, Ziggy. Dah, dah. Dah, dah. Hai, guys. Nama aku tu Zelin. Aku berumur 3 bulan, kan. Terus aku punya abang dua. Namanya Gibran sama Baim. Ziggy, Ziggy, Ziggy. Ziggy, Ziggy. Silup. Ba. Silup. Ba. Ba. Tasenyum aja. Hai. Gini, gini. Etong, etong, jan sampai lupo. Makan limo bayia duo pokok. Wak nio lo, cek lo. Nama aku tu Zelin kan, aku anak nomor 3, abang aku namanya Gibran, terus ada Baim juga yang pemalu.